Nouvelles de la sauvagerie. Le café de l'homme sauvage. Troisième partie. L'homme. Je fume. Je fume assis en haut du perron, sur le pas de la porte, le dos voûté, les bras appuyés sur les cuisses. Je vais fumer jusqu'à ce que la braise de la cigarette me brûle les doigts. J'en allumerai alors une autre au feu de la première. Je fume la clope au coin des lèvres. La fumée parfois vient me piquer l'œil. Je le ferme alors le temps qu'une larme le nettoie, que la douleur se calme. Je me roule déjà la cigarette suivante. J'ai attrapé mon paquet de tabac, une feuille dans son enveloppe de carton, je la roule un peu serrée. Pour pouvoir mouiller le papier d'un coup de langue, je pose un instant la cigarette allumée à côté de moi, sur le rebord de la marche, je roule avec le geste sûr des doigts habitués. Je fume, et à chaque expiration, c'est un peu de ma colère qui s'échappe. Le tabac me remplit, comble le vide. Je me repose, je me sens plus lourd, je sens le poids de mes 100 kilos. Je sens le café dressé dans mon dos, la chaleur qui provient de la grande salle, l'odeur aussi, de transpiration, de la soupe à l'oignon préparée pour les dernières heures de la fête, quand l'aube devait venir, mais l'aube ne viendra pas. Les grosses gamelles bouillonnent doucement sur le feu, il faudra que je les arrête. Il y en a trop maintenant. Je vais devoir jeter. Je n'imagine pas là, tout de suite, les voir revenir les autres. Il va falloir du temps. Il faut que je mette de l'ordre, que je réfléchisse. Alors je fume, assis sur les marches de pierre, les bras appuyés sur mes cuisses. La troupe est partie, ses dernières lueurs disparaissent au bas de la colline, la nuit finit par s'éteindre complètement, le silence arrive et se pose. Qu'ils rentrent chez eux tous. Qu'ils rentrent et se taisent, qu'ils me laissent là, j'ai besoin de calme. Je bois. Je bois un verre de vin. Je le boirai jusqu'au bout et m'en servir à un autre. La bouteille est posée à mes pieds, une de celles ouvertes de la veille, avec les habitués, pour trinquer à la bande joyeuse, à l'envahissement prochain par les masques. À l'ironie du sort aussi avait lâché l'un d'entre nous et nous n'avions pas compris ce que cela signifiait, mais cela ne nous avait pas empêchés de trinquer encore. Je bois et mes 100 kilos se font plus légers dans le commencement de l'ivresse. Je trinque à l'ironie du sort, le verre levé face au paysage, devenu un trou noir. Je fume et je bois. Je sens mes 100 kilos denses de la colère, abattus de tristesse. Je sens la solitude aussi, sourdant de ce grand café dressé dans mon dos. La même solitude que celle que je ressentais chaque fois que je refermais la porte derrière le dernier client, quand je passais un dernier coup de torchon sur le bar, que je jetais un œil sur la salle avant d'éteindre la lumière et de monter à l'étage, quand j'entendais l'escalier qui grinçait sous mon poids, toute cette solitude, avant l'arrivée du chien, avant que la bête n'ait poussé son museau dans l'ouverture du couloir. « Ben qu'est-ce que tu fais là, toi ?